Hola amigos de YouTube, aquí tenemos nuestro proyectito Fiat Uno 1.6R turbinado con toda la electrónica de Corsa que utilizamos y reutilizamos los conectores, y vamos a ver acá cuáles son los conectores que reutilizamos. Conector y inyector de Corsa, ya. O sea, todos los inyectores de Corsa, todos los conectores de Corsa, son 4 en este caso. Conector de CKP, habíamos puesto el CKP en este lugar, sí, en este lugar, y por cosas del destino, no, mentira, por problemas de encendido tuvimos que ponerlo aquí, ya, porque habían un problema ahí con los grados de avance y problemas de inyección y encendido. También tenemos las dos bobinas de Corsa con su respectivo conector, nuestro sensor de temperatura de agua para la EQ, que obviamente es de Corsa, y bueno, lo tuvimos que poner ahí porque no entraba. Sensor de temperatura de agua para reloj de Corsa. Y eso, amigos, podemos ver acá que todo el ramal lo conectamos a la parte central, que la tuvimos que conectar hacia adentro, ya que la tenemos obviamente con una EQ programable. Y eso, amigos, este es nuestro proyecto, y vamos a ver ahora cómo reutilizar los conectores de Corsa para nuestro Fiat Uno 1.6R turbinado. Hoy vamos a enseñarles cómo desarmar este conector y otros más para reutilizarlos y poder hacer nuestro propio ramal. En este caso yo lo voy a utilizar para hacer un ramal de otro vehículo, ¿ya? Esto es importante para que no se produzcan problemas en la corriente que pasa a través de los cables, ¿ya? Acá tenemos uno desarmado completo. Ya, las cosas que vamos a necesitar son estas puntas que se utilizan para extraer ya todos los componentes que tiene este conector. En este caso el guardapolvo y esta pieza chiquitita que es la que ajusta el conector. Aquí tenemos uno que está completo, ya, y vamos a proceder. Ya, esto nos sirve para cambiar el cable, para reutilizar, o si es que se nos cortó el cable por detrás. Ya, empezamos sacando este guardapolvo, ya. Utilizamos esta punta y lo retiramos con cuidado porque son muy frágiles, ya. Ahora podemos ver el conector completo y tenemos que seguir y sacar como un seguro verde, ya que protege los conectores por dentro y los sostiene, ya. En este caso tenemos que apretar esas puntitas que hay ahí. Ya, en este caso tiene dos puntitas abajo, entonces las empujamos hacia arriba y lo podemos sacar con mucho cuidado. Las empujamos hacia adentro y hacemos una pequeña palanca y sale. En este caso salió un poquito y tenemos que hacer lo mismo en el otro lado para sacarlo con cuidadito y no se rompa. Una vez teniéndolos afuera,
podemos empujarlo completo hacia afuera. Y la otra puntita ya se posicionó en la otra, en el otro cuadradito hacia arriba. Así que tenemos que hacer lo mismo, empujarlo hacia adentro y hacer una pequeña palanca. Y ahí logra salir una parte y ahí sale la otra. Y ahí lo sacamos completo. Podemos ver que es una pieza de plástico y ahí están las puntitas que calzan justo en el cuadradito por dentro que sostiene el conector por dentro. Ya nos queda sacar solamente la parte metálica que hace conexión hacia el inyector por dentro. ¿Ya? En este caso aquí adentro tiene unos ganchitos y estos ganchitos hacen que se trabe el conector. En este caso utilizamos esos cables de apoyo, lo empujamos por atrás y corrimos el conector y empujamos y salen fácilmente. Y ahí se logra salir un poquito más y lo empujamos con el mismo cable, poquito de cable que le queda. Utilizamos esta punta para empujar lo que queda, como ya no nos queda un cable, lo empujamos hacia adentro y ahí sale un poquito más. Ustedes pueden usar algo que no rompa el guardapolvo que tiene el cable y empujar hacia adentro. Ya. En este caso con el alicate, ustedes pueden usar un alicate más chiquitito o lo que les sirva. Se afirman de una de esas cositas y lo retiramos. O sea, lo retiramos de cualquiera de estas dos puntitas que son en sí son bien frágiles y retiramos hacia arriba. Ya. Ahí lo retiramos hacia arriba y ahí sale completo. Y aquí tenemos el conector completo, desarmado por dentro. ¿Ya? Y aquí está el terminal. Ya este terminal tiene estas pestañitas arriba y abajo, y estas se afirman por dentro para que no se vaya para atrás. Por eso se tiene que sacar hacia adelante, porque si se tira hacia atrás se pueden romper esas puntitas y ya después el conector queda suelto. Ya se iría solo para atrás y no haría buen contacto con el actuador. ¿Ya? Y aquí sacamos el otro y ahí sale completo igual. Y aquí tenemos el conector completo, ya los dos terminales, el plastiquito que los afirma por dentro, los aprieta, y el guardapolvo. Y tenemos todos estos para hacerlos de nuevo, ya, y hacer nuestro ramal. Aquí tenemos todos desarmados y lo que necesitamos es sacar este guardapolvo y conectar el otro cable que vamos a conectar a nuestro ramal. ¿Ya? Con una de nuestras puntitas abrimos
estas puntitas que están afirmando el guardapolvo. Con mucho cuidado se hace para que no se rompa el guardapolvo. Ya lo sacamos despacito. Y le podemos saltar. Podemos ver las patitas que saltamos y sacamos el guardapolvo. Y eso lo hacemos con todos los otros conectores para poner el nuevo cable. Y aquí tenemos los conectores desarmados, ya, y necesito hacer la conexión, ya. Y ahí tenemos los dos pines. Y aquí tenemos los otros dos conectores que tenemos que también desarmar para hacer nuestro ramal y hacer exactamente lo mismo. Aquí tenemos este otro conector, ya. Es un conector común de un ramal de un Chevrolet Corsa, del mismo ramal que estábamos desarmando, ya, y vamos a desarmarlo para reutilizarlo. En este caso este tiene otro tipo de conectores, ya, y cada uno tiene su técnica para extraer los pines. Y a veces son casi imposibles de sacar sin que se rompan, y vamos a sacarlos tranquilamente y con alguna técnica para evitar que se rompan. Ya, yo utilicé esta misma punta para sacar el guardapolvo, ya, con cuidado.
para que no se rompa y proteja las conexiones que tiene por dentro, ¿ya? Y logramos sacar la gomita. Ya está por dentro, justo aquí en este espacio tiene como una lengüita que se curva hacia adentro y por atrás tiene una paleta que justamente se afirma para que no se salga el conector hacia afuera. Ya, así mismo. Entonces lo que tenemos que hacer es con algo parecido a esto de una llave. En este caso yo fabriqué una puntita con una llave para extraer esto. Pueden utilizar cualquier otra herramienta, desgastarla y hacer algo así para poder meter la puntita hacia adentro y extraer el pin. Ya. Como la lengua que tiene de metal está hacia arriba, metemos la llave justo por aquí. Metemos la puntita hacia adentro, introducimos y se logra sacar el pin. Sale justamente casi solo. Justamente esa es la puntita que tenemos que sacar. Ya aquí vamos con el siguiente. Tenemos que empujar un poquito hacia abajo y ahí se mueve para que salga, y ahí justamente sale. Esa es la lengüita, que es la que empujamos hacia abajo, o sea hacia adentro, para que salga. Así empujamos hacia adentro y sale el pin hacia afuera. Y falta el último. Y ahí la sacamos. Y ahí sacamos todo completo, desarmada completamente. Ya lo más cuidadoso que pudimos ser. Y en este caso este ya está listo y tenemos que reutilizarlo. Ya en este caso, para armar, tomamos este cable. Bueno, en este caso este ya está reutilizado. Ya lo desestañamos con un cautín. Ya, y lo podemos reutilizar. Se desolda y se
se vuelve a conectar el cable que nosotros vamos a utilizar. Se introduce primero el cable, se solda la punta y luego se junta y se baja el conector. Aquí tenemos este otro conector. Ya que tenemos que desarmar, también de ramal de Corsa, y en este caso es el mismo pin que el anterior, y en este lado por atrás introducimos la misma llave que hicimos, y se puede extraer el pin. Y procedemos a sacar el guardapolvo y sacamos los pines. Acá tenemos este otro conector, ya que también vamos a reutilizar, también de nuestro ramal, ya, y se desarma exactamente igual que el otro, y sacamos el guardapolvo y podemos comenzar a desarmar. Este conector es de CKP. Se hace exactamente como los otros. Se saca el guardapolvo. O sea, estos pines son diferentes que los otros. Son como
el video anterior, como los de los inyectores. Así que aquí vamos a usar esta punta porque hay que sacar esa cosita verde que los afirma. Tiene unos hoyitos ahí para correr esta cosita verde. Y lo corrí un puntito hacia arriba. Si yo lo tiro ahora no va a salir porque está calzado en los otros hoyitos. Y ahí salió. Tenemos que correr este por acá porque tiene una pestañita. Lo empujamos hacia arriba y sale casi completo. Entonces, con el alicate tomamos uno, con ese no, con este. Tomamos una de las puntitas y las tiramos hacia arriba. Y ahí sale. Sana y salva. Aquí estamos de nuevo y ahora tenemos este conector ya hecho con nuestro cable nuevo, ya, y vamos a hacerle la conexión, ya que anteriormente sacamos los pines y ahora vamos a soldar el cable y cómo vamos a introducir los pines adentro del conector. ¿Ya?
Y finalmente este es nuestro tutorial, espero que les haya gustado, amigos. Si quieren pueden suscribirse a nuestro canal y recibir las notificaciones de todos los videos que hagamos sobre cómo reparar y hacer nuestros conectores. En este caso voy a subir un nuevo video de cómo hacer el ramal, que ya por cierto ya lo hice, y voy a explicarle cuáles son los pasos y cómo es que reutilicé toda la electrónica de Corsa en nuestro autito Fiat Uno, para que ustedes puedan hacer lo mismo y puedan ayudarse con nuestro tutorial. Ya. Chao, amigos.